Queremos simplificar las expresiones trigonométricas dadas. Para simplificar las expresiones, convertiremos a senos y cosenos utilizando las identidades recíprocas que se muestran a continuación, y luego realizaremos las operaciones indicadas. Para el número 1, convertiremos cosecante x a 1 sobre seno x aquí, así como aquí. La expresión dada es equivalente al coseno x. Menos 1 sobre seno x. Todo sobre 1 sobre pecado x veces coseno x. Y si queremos, 1 sobre seno x veces coseno x sobre 1. Y ahora mirando el producto en el denominador, nada se simplifica y, por lo tanto, el producto es coseno x sobre seno x, lo que nos da la cantidad de coseno x menos 1 sobre seno x. Dividido por coseno x sobre seno x. A partir de aquí, recuerde que esta barra de fracción representa la división. En lugar de dividir por coseno x sobre seno x, lo multiplicaremos por el recíproco, que es seno x sobre coseno x. Entonces podemos escribir este cociente como la cantidad coseno x menos 1 sobre seno x. Veces el recíproco del coseno x sobre el seno x, que nuevamente es seno x sobre el coseno x. Y ahora encontraremos este producto distribuyendo seno x sobre coseno x. Tenga en cuenta que tendremos dos productos. Uno aquí y uno aquí. El primer producto es coseno x. O si queremos coseno x más de una vez seno x sobre coseno x. Ahora tenemos menos 1 sobre seno x. Veces seno x sobre coseno x. Observe aquí, tenemos un factor común de coseno x entre el numerador y el denominador. Hay un coseno y coseno x aquí y aquí que nos da una sola vez seno x, que es seno x. Ahora tenemos menos. Aquí tenemos un factor común de seno x entre el numerador y el denominador. Hay un seno y seno x aquí y aquí, y por lo tanto, el producto es 1 sobre coseno x, y 1 sobre coseno x es igual a secante x. Y por lo tanto, la expresión se simplifica a seno x menos secante x. Minus secant x. Veamos el número 2 en la siguiente diapositiva. Entonces, el primer paso, convertiremos cotangente x a coseno x sobre seno x aquí, así como aquí en el denominador. Entonces, para el número 2, la expresión dada es equivalente a la cantidad seno x menos coseno x. Sobre seno x todo dividido por seno x. Así que si queremos un seno x más de una vez cotangente x, que nuevamente es coseno x sobre seno x. Y ahora busquemos el producto en el denominador. Observe cómo podemos simplificar antes de multiplicar. Hay un seno y seno x aquí y aquí, dándonos una vez coseno x que es coseno x, entonces tenemos seno x menos coseno x sobre seno x. Sin x over sin x. En todo el coseno x. Si queremos coseno x sobre 1. Estoy escribiendo coseno x como una fracción porque ahora, en lugar de dividir por un coseno x, multiplicaremos por el recíproco. El recíproco del coseno x es 1 sobre el coseno x. La expresión dada es equivalente a la cantidad seno x menos coseno x. Sobre seno x veces 1 sobre coseno x. 1 over cosine x. Y ahora encontraremos este producto distribuyendo 1 sobre coseno x. Y nuevamente, tendremos dos productos. Hay un producto aquí y un producto aquí. Entonces multiplicar nos da seno x. Si queremos seno x sobre 1. Veces 1 sobre coseno x. Y luego tenemos menos coseno x sobre seno x. Veces 1 sobre coseno x.
Observe aquí que nada se simplifica. Tenemos seno x sobre coseno x, que es igual a la tangente x. Ahora tenemos menos. Aquí tenemos un factor común de coseno x entre el numerador y el denominador. Hay un coseno x y coseno x aquí, así como aquí, dándonos 1 sobre seno x. Usando las identidades, nuevamente, seno x dividido por coseno x es igual a tangente x. Entonces tenemos tangente x menos 1 sobre seno x es igual a cosecante x, y por lo tanto, la expresión dada se simplifica a tangente x menos cosecante x. Espero que hayas encontrado esto útil.